warahmatullahi wabarakatuh. Yang menjawab salam Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ihsan selaku Ketua Yayasan Izzatul Islam, para ustadzah, asatidz yang dimuliakan oleh Allah, serta teman-teman siswa-siswi SD, SMP Islam Izzatul Islam. Bersama akan kita dengarkan nasihat dari beliau. Namanya sudah kenal belum? Namanya beliau Muhammad Ziyad. Siapa? Berapa usianya? 25. Kamu umur. Beliau lahir 2002. 22. Masih single. Barangkali ada ustadzah. Oke, beliau sejak seperti kalian masih di Idah, sudah khatam Al-Quran 30 juz dan sudah diujikan 1 kali duduk. Sudah belajar ilmu syariah dan saat ini sedang menempuh di tahun kelima kedokteran. Jadi penghafal Quran di bidang apapun itu dia bisa menjadi profesi yang lain. Ya. Mari kita dengarkan cerita beliau, bagaimana mungkin beliau pada waktu fitufulatihi hafizul Quran fi asna'i al-tadmirat min Israel. Musta'id? Tafadhal. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل تجمعنا هذا تجمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل منا ولا بيننا شقيا ولا ضالا ولا محروما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وطاعتك وحسن عبادتك. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjadikan berkumpulnya kita di sini ini sebagai sebuah perkumpulan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga nanti pun ketika acara ini sudah selesai, kita berpisah, perpisahan kita juga dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah tidak menjadikan kita semua bagian dari orang-orang yang disesatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. ما شاء الله تبارك الله. أسأل الله سبحانه وتعالى على اسم هذه المدرسة المباركة أن يكون من بينكم وأن تكونوا أنتم ومنكم من يعيد للإسلام عزة. Sesuai dengan nama sekolah ini atau yayasan ini, Izzatul Islam, semoga kalian menjadi generasi-generasi yang kelak akan memuliakan Islam itu sendiri. الأحبة الكرام، حتى لا أطيل عليكم، لدي لكم بعض الوصايا أوصيها لكم كما أوصاها لنا مشايخنا الذين درسونا. مشايخنا الذين درسونا أوصونا بوصايا أنقلها لكم حتى تستفيدوا منها بإذن الله، وهي الوصايا التي يأخذ بها أطفال غزة ويمشي عليها أطفال غزة كي يحفظوا القرآن الكريم وكي يستقيموا على منهج القرآن الكريم. Akan saya sampaikan beberapa nasihat, yang nasihat ini disampaikan oleh guru-guru kami di Gaza sana, yang kemudian nasihat ini dipegang teguh oleh anak-anak di Gaza sana, sehingga mereka terus, satu, menghafal Al-Quran, dan yang kedua, istiqomah bersama dengan Al-Quran. فإن الله سبحانه وتعالى هو ربنا. الله سبحانه وتعالى ربنا خلقنا لعبادته، خلقنا لعبادته وللسير على منهجه في هذه الدنيا. Allah Subhanahu wa ta'ala adalah Tuhan kita bersama.
Allah subhanahu wa ta'ala hanyalah kepadanya kita beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan dalam kehidupan ini harusnya kita berjalan mengisi kehidupan ini sesuai dengan petunjuk manhaj atau jalan yang sudah ditunjukkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. وبين الله سبحانه وتعالى أن أرسل إلينا رسولنا صلى الله عليه وسلم وأنزل علينا كتابه كلامه القرآن الكريم، وهذان أعظم نعمتان أنعم الله بهما علينا، أن أنزل علينا القرآن الكريم وأن أرسل إلينا رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم. Dan di antara nikmat yang agung yang dianugerahkan oleh Allah kepada kita, yang pertama Allah mengutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Yang kedua Allah menurunkan Al-Quran kepada beliau baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قال الله تعالى لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Dan Allah subhanahu wa ta'ala telah berfirman, laqad mannallahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim. Allah telah memberikan kepada kalian seorang rasul yang diutus di tengah-tengah kalian, yang dia yatlu 'alaihim, senantiasa membacakan ayat-ayat Al-Qur'an, wa yuzakkihim, dan mensucikan diri kalian, wa yu'allimuhum, dan mengajarkan kepada kalian, wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, di mana orang-orang sebelum kalian adalah orang-orang yang berada di dalam kesesatan. وبالتالي من أراد الهداية في الدنيا وفي الآخرة، من أراد أن يهديه الله في الدنيا والآخرة فعليه كما قال الله سبحانه وتعالى وكما بين لنا الرسول أن يتبع نهج وطريق القرآن الكريم. Maka siapa saja yang ingin mendapatkan petunjuk dari Allah, baik di dunia ataupun petunjuk di akhirat, maka dia harus mau mengikuti jalan hidup yang sudah ditunjukkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. القرآن الكريم أولا نحن نتعلم القرآن الكريم لماذا؟ ما هو هدفنا من تعلم هذا القرآن الكريم؟ وما هي الثمرة والفائدة التي ستعود علينا إن تعلمنا القرآن الكريم؟ Yang jadi pertanyaan yang pertama, kenapa kita perlu menghafal Al-Quran, mempelajari Al-Quran? Yang kedua, apa manfaat yang akan kita gapai ketika kita telah mempelajari dan menghafal Al-Quran tersebut? فإن الله سبحانه وتعالى ورسوله الكريم وعدنا أن هذا القرآن الكريم سبيل نجاتنا في الدنيا وفي الآخرة، سبيل نجاتنا في الدنيا والآخرة، وأننا إذا اقتربنا منه وإذا اقتربنا من أحكامه سننجو وسيرفعنا الله سبحانه وتعالى، وإن ابتعدنا عنه بقدر بعدنا عنه فإننا سنكون على ضلالة وسننخفض وسيضعنا الله سبحانه وتعالى. Al-Quran ini adalah jalan menuju keselamatan kehidupan dunia dan di akhirat. Maka siapa saja yang mau berdekatan dengan Al-Quran, maka dia akan ditinggikan derajatnya oleh Allah, akan diselamatkan oleh Allah. Tetapi siapa saja yang menjauhkan dirinya dari Al-Quran, maka dia akan tersesat dan dia akan direndahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yarfa'u bihadzal kitab aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda di dalam salah satu hadisnya, innallaha yarfa'u bihadzal kitab aqwama wa yad'u bihi al-akharin, yang artinya Allah subhanahu wa ta'ala melalui Al-Quran akan meninggikan derajat-derajat orang-orang yang senantiasa berpegang teguh terhadapnya, dan Allah akan merendahkan orang-orang yang senantiasa melalaikan Al-Quran dan meninggalkan Al-Quran. يرفع هذا الكتاب الذين يتعلمونه في الآخرة عند الله سبحانه وتعالى، يرفعهم الدرجات في الجنة بعد أن يشفع لهم، فالقرآن أولا يشفع لصاحبه ويدخله الجنة عند الله سبحانه وتعالى، ثم يقرأه حافظ القرآن أمام الله سبحانه وتعالى فيرتقي به حتى يصل أعلى درجات الجنة.
Maka Al-Quran ini akan memberikan manfaat kepada kita. Yang pertama, ketika hari kiamat itu sudah didatangkan oleh Allah, Dia akan memberikan syafaat, pertolongan kepada kita, di mana tidak ada satupun yang bisa memberikan pertolongan kepada kita. Yang kedua, ketika orang-orang yang menghafal Quran itu sudah dimasukkan ke dalam surganya Allah, dia akan semakin ditinggikan derajatnya di sisi Allah. Mereka yang menghafal Quran akan membacakan setiap ayat-ayat yang telah dia hafal di dunia ini di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia akan diminta naik satu tangga per satu tangga sesuai dengan sebanyak ayat yang dia hafal selama di dunia ini. ومن أراد إكرام والديه ومن أراد أن يكرم والديه كلنا من ولدونا وآباؤنا وأمهاتنا لهم علينا الفضل. من أراد أن يكرم والديه عند الله سبحانه وتعالى فعليه بالقرآن، فإن حافظ القرآن يلبس والديه يوم القيامة. والديك يوم القيامة تلبسهما تاجا يسمى تاج الوقار. الدرة في هذا التاج، الجوهرة في هذا التاج خير من الدنيا وما عليها. فإن أعظم نعمة تهديها لوالديك يوم القيامة أن تحفظ القرآن الكريم. Maka siapa yang ingin memuliakan orang tuanya? Apa sebaik-baik jalan agar kita bisa memuliakan orang tua? Tidak lain dan tidak bukan adalah menjadi seorang penghafal Al-Quran. Karena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengabarkan para penghafal Quran besok di surganya Allah Subhanahu Wa Taala, mereka akan memakaikan kepada orang tua mereka taj atau mahkota. Yang mahkota itu ada mutiara banyak, satu mutiaranya saja itu lebih baik daripada dunia dan seisinya. وبهذا فإننا عرفنا أن سبيل النجاة وسبيل الهدى في الدنيا وفي الآخرة، سبيل النصر، سبيل الرفعة، سبيل العزة تكون باتباع آيات القرآن الكريم. Maka kita tahu sebab hidayahnya Allah, sebab selamatnya kita di dunia dan di akhiratnya Allah hanya satu, yaitu mengikuti setiap ayat-ayat yang ada di dalam Al-Quran itu sendiri. فكلنا كل واحد منا عليه أن يعزم من الآن، أن يعزم في هذا الشهر الفضيل وفي هذه الأيام المباركة أن يكون له شغل مع القرآن الكريم، وأن يكون بينه وبين القرآن عهد حتى يتوفاه الله سبحانه وتعالى. دائما يكون مواظبا على القرآن الكريم، لا يتركه قراءة، حفظا، تعلما، فهما، تدبرا وعملا. Maka dari itu di hari yang penuh keberkahan ini, mari betul-betul kita meningkatkan niat kita, menguatkan niat kita untuk terus menerus bersama dengan Al-Quran. Jangan sampai sekali-kali kita meninggalkan Al-Quran. Mari kita terus bersama Quran, entah itu membaca Al-Quran, menghafal Al-Quran, memahami maknanya, mentadaburi isinya, dan mengamalkan isi-isi yang ada di dalamnya. والقرآن أخذه يكون على مراتب، والقرآن أخذه يكون على مراتب. ولنعلم كلنا أن الهدف الأساسي لنا من تعلم القرآن الكريم هو العمل بأحكامه والعمل بما في القرآن الكريم، وليس حفظه فقط، وليس قراءته أو تلاوته فقط، وإنما الهدف الأساسي لنا هو العمل بالقرآن الكريم. وهذا هو ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم، قال ليدبروا آياته، وقال الله تعالى وقل اعملوا فسيرى الله عملكم. Maka yang perlu kita ingat, tujuan utama bersama Quran itu agar bisa menyelamatkan kita bukan sekadar untuk dibaca, bukan sekadar untuk dihafalkan, tetapi untuk diwujudkan nilai-nilai ajarannya dalam kehidupan kita sehari-hari atau diamalkan. Maka Rasulullah mengatakan liyadabbaru ayati, supaya kalian mentadaburi ayat-ayatnya. Maka Allah berfirman dalam Quran, i'malu, lakukanlah, wasayarallahu amalakum, dan Allah niscaya akan melihat segala apa yang telah engkau perbuat. فبالنهاية حفظ القرآن هو لنا وسيلة، حفظ القرآن وسيلة نتوسل بها إلى العمل به وتدبره.
وليس هدفا، وإنما نحن نحفظ القرآن دائما حتى نعمل به، حتى نرفع ونبني أوطاننا ونرتفع به في وطننا وفي أمتنا بإذن الله. Yang harus kita ingat, menghafal Quran itu hanya perantara bagi diri kita untuk bisa mengamalkan nilai-nilainya, sehingga kemudian akan menjadikan diri kita manfaatnya lebih banyak bagi umat-umat manusia. هذا وإن الأمة اليوم، الأمة الإسلامية اليوم متفرقة وضعيفة، الأمة الإسلامية اليوم متفرقة وضعيفة، وفلسطين وبيت المقدس محتلة من قبل أعداء الإسلام، احتلها أعداء الإسلام عندما علموا أن الأمة اليوم ضعفت. ولكن كيف سنعيد هذه الأمة إلى مجدها، وكيف سنقوم وننهض لدولتنا لتكون قوية، وما السبيل إلى ذلك؟ Saat ini kita lihat umat Islam itu banyak yang tercerai-berai. Umat Islam lemah. Kita lihat ada saudara-saudara kita yang ada di Palestina sana. Mereka dijajah oleh orang-orang Zionis Israel itu sendiri. Yang menjadi pertanyaan, jalan apa, cara apa yang perlu kita tempuh agar umat Islam itu menjadi umat yang kuat? اعلموا أيها الأحباب الكرام، اعلموا أن أيها الأحباب الكرام أن الأمة لن تعود إلى قوتها إلا باتباع منهج الذين كانوا أقوياء. الأمة في مراحلها كانت تضعف وترجع قوية، تضعف وترجع قوية، وإن إذا اتبعنا نهج ومنهج من كانوا قبلنا فإن الأمة ستعود كما كانت قوية بإذن الله. Maka satu-satunya cara adalah mengikuti generasi-generasi yang kuat yang ada di pada masa lampau. Karena umat Islam itu selalu bergonta-ganti, kuat, lemah, kuat, lemah. Kalau kita ingin kemudian menjadi umat yang kuat, maka ikutilah generasi-generasi salaf soleh yang pada masa lampau, yang mereka menjadikan Islam itu kuat dan kokoh. فقد بلغت الأمة قوتها وحررت فلسطين. فلسطين احتلت قبل ذلك في عهد الإسلام، احتلت فلسطين مرتين، احتلت فلسطين مرتين. الآن من منكم يقول لي من أول من حرر فلسطين في عهد الإسلام؟ Sebelum saat ini Palestina telah dijajah oleh Israel, يرفع يده. sebenarnya 2 kali Palestina sudah dijajah. وله جائزة. Oke, siapa yang pertama kali membebaskan Palestina dari penjajahan? Yang bisa jawab angkat tangan, nanti dikasih hadiah sama Ustaz ini ya. أنا أدعو له. Muhammad Al-Fatih, sahih? فلسطين بيت المقدس. محمد الفاتح حرر اسطنبول، حرر Salah, قسطنطينية. kalau Muhammad Al-Fatih itu yang membebaskan Konstantinopel. من Siapa حرر yang pertama kali membebaskan Palestina? Salahuddin Al-Ayyubi. ممتاز. صلاح الدين، لكن حررها للمرة الثانية. للمرة الأولى من حررها؟ صلاح الدين حررها للمرة الثانية. من حررها أول مرة؟ Pertanyaannya, Salahuddin itu bukan yang membebaskan pertama, tapi dia adalah kedua. Pertanyaan adalah, siapa yang membebaskan Palestina Baitul Maqdis dari penjajahan yang pertama kali? Kan sebelum saat ini tadi ada 2 kali penjajahan, kemudian bebas, kembali terjajah lagi. Yang pertama siapa? Umar bin Khattab. Masya Allah. Masya Allah. Nanti minta hadiah sama ustadznya ya. Ini Pak. تمام. أول من حرر المسجد الأقصى المبارك هو الخليفة عمر بن الخطاب رضي الله عنه. خليفة رسول الله عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه. Jadi yang pertama kali membebaskan Palestina setelah dijajah itu adalah Khalifah Umar bin Khattab. ثم بقيت فلسطين والمسجد الأقصى تحت حكم الإسلام حتى ضعف الإسلام وضعف المسلمون واحتلت مرة أخرى على يد أعداء الله. Maka pada saat kembali dibebaskan Palestina itu oleh Umar bin Khattab, mereka menggunakan hukum Islam sehingga kemudian Islam kuat. Tetapi setelah berjalan berwaktu-waktu lagi, ketika Islam sudah mulai lemah lagi generasinya, kemudian dijajah untuk yang kedua kalinya. حتى أتى الخليفة
الخليفة العادل صلاح الدين الأيوبي وقام بتحريرها مرة أخرى. Maka kemudian setelah terjejak yang kedua yang membebaskan barulah khalifah yaitu Salahuddin Al-Ayyubi. Jadi yang pertama siapa? Umar bin Khattab. Yang kedua الآن ما الطريق الذي اتبعها هؤلاء السلف العظام كي يحرروا فلسطين المباركة؟ Maka apa yang dilakukan, cara yang dilakukan oleh beliau-beliau yang telah dahulu itu untuk bisa membebaskan Palestina? الطريق سهلة من اتبعها ونوى اتباعها فإن الله سبحانه وتعالى ييسر له إن شاء الله تعالى. الصحابة ومن بعدهم قرأوا آيات الله سبحانه وتعالى. كلنا القرآن الكريم الذي قرأوه هو القرآن الكريم الذي بين أيدينا الآن لم يتغير ولم يتبدل. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Jalannya cukup mudah. Apa? Mereka senantiasa membaca Quran. Quran yang ada di tengah kita saat ini tidak beda dengan Quran pada masa Khalifah Salahuddin Al-Ayyubi, tidak berbeda dengan Khalifah Umar bin Khattab. Tidak ada perubahan karena Allah Subhanahu wa taala yang menurunkan Al-Qur'an dan Allah pula lah yang benar-benar akan senantiasa menjaga Al-Qur'an. Ta'allamu ahkam Al-Qur'an Al-Karim وجلسوا بين أيدي أساتذتهم وبين أيدي العلماء وتعلموا أحكام القرآن الكريم. ماذا يقول القرآن الكريم لنا لنحرر فلسطين ولنحرر هذه الأرض؟ Maka dari itu kita betul-betul pelajari Al-Quran itu ayat-ayatnya. Duduk bersama para ustadz-ustadz, duduk bersama para ulama-ulama untuk mengetahui apa yang bisa kita lakukan untuk bisa membebaskan Palestina dari penjajahan yang ketiga kalinya ini. Kullu ayatul Qur'anil Karim, kullu ayatul Qur'anil Karim tad'u al-mar'a likay yuzakkiya nafsahu min al-a'mali al-khabitha wa likay ya'mala fi hadhihi al-ard وليعمل وليبني نفسه. Maka Islam itu dari seluruh ayat-ayat yang ada di Al-Quran selalu mengajarkan kepada kita bagaimana kita membersihkan diri kita. Dengan cara apa? Menjauhkan diri kita dari hal-hal buruk, dari hal-hal negatif, dari maksiat-maksiat itu sendiri. نأخذ آية واحدة حتى لا نطيل عليكم وننهي بإذن الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى يقول في كتابه الكريم في سورة الأنفال وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman, beliau mengambil salah satu ayat saja, ini kalau diambil terlalu banyak kepanjangan. Jadi beliau mengambil salah satu ayat yang ada di dalam Quran surah Al-Anfal yang perlu kita lakukan, wa'iddu lahum, dan persiapkanlah untuk mereka mastata'tul lahum, apa yang kalian mampu, min quwwatin, dari kekuatan, wa min ribatil khail, dan dari pasukan berkuda. يقرأها المؤمن، يقرأها الذي يحفظ القرآن الكريم فيعلم الطريق الواجب عليه لكي يبني نفسه ولكي يحرر أمة الإسلام ولكي ينهض بدولته وينهض بشعبه وينهض بأمته. Maka generasi ini harus memulainya dengan membaca Quran, memperbaiki dirinya sehingga dia bisa menguatkan jati dirinya sebagai seorang muslim. Kalau dia dirinya sudah kuat identitasnya sebagai seorang muslim, maka dia akan menguatkan bangsanya dan akan menguatkan agamanya. Awal kalimatin fiha wa'iddu min al-i'dad. Al-i'dad huwa at-tajahhuz. التجهز يبدأ مبكرا منذ الصغر. التجهز والإعداد، الإنسان يعد نفسه وهو صغير، يعد نفسه ويجهز نفسه ليكون قائدا ويكون ناجحا في أي مجال ستكون به. الإعداد فيه أن تكون ناجحا فيه وأن تكون متفوقا فيه. Maka ayat ini diawali dengan kata wa'iddu, mempersiapkan dan persiapkanlah. Dan persiapan ini harus dimulai dari sejak kecil atau mubakir, sejak dini. Bagaimana anak-anak ini perlu dipersiapkan agar dia menjadi generasi yang unggul sehingga nanti menjadi pemimpin-pemimpin yang unggul dalam bidang apapun. Al-syabab, al-abtal, الطلاب في هذه المدرسة كيف يعدون نفسهم؟ يعد الواحد منكم نفسه بأن يحرص على دروسه ويجتهد في دروسه ويسمع كلام معلميه وأساتذته ليتخرج من هذه المدرسة ويحصل على
دراسة جامعية ممتازة لينفع بها أمته ووطنه. Maka dari itu kalian persiapannya bagaimana? Masih mendengarkan? Kalau tidak mendengarkan tak bawa pulang loh ya. Apa yang bisa dilakukan oleh para siswa-siswa sebagai bentuk persiapan untuk menjadi pemimpin yang hebat sehingga dia nanti membawa kekuatan Islam? Yang pertama tadi kalian harus belajar dengan sungguh, kemudian mendengarkan setiap apa yang dinasihatkan oleh langsung pengen dinasihati sama Allah, mendengarkan nasihat dari ustadz dan ustadzah, sehingga nanti lulus dari SD Izzatul Islam, lulus dari SMP Izzatul Islam, menjadi generasi yang alim. والفتاة المسلمة تعد نفسها وتجهز نفسها لتكون قائدة، لتكون عالمة متعلمة، تنشئ البيت المسلم وتعمم البيت المسلم وتربي البيت المسلم كي تنشأ وينهض به المجتمع الإسلامي والدولة المسلمة. Maka untuk yang ciwi-ciwi, khusus untuk ciwi-ciwi atau cewek-cewek, santriwati, maka kalian harus melatih diri kalian untuk menjadi generasi muslimah yang alim, yang nanti ketika sudah bertumbuh semakin dewasa akan membentuk keluarga-keluarga yang muslimah, mendidik anak-anak dengan nilai-nilai وهكذا كل منا يعرف دوره في إعداد نفسه ليقوم هذا الوطن ولتقوم هذه الأمة. فإننا كما عرفنا أن هذه الأمة هل ستقوم على أيدي وناس جاهلون غير متعلمون؟ هل الإعداد يكون بالجهل؟ هل الجاهل سيقوم بأمته ويقوم بدور وطنه؟ هل يليق بحافظ القرآن ومتعلم القرآن أن يكون جاهلا غير متعلم؟ Maka yang betul-betul akan mendirikan negara ini sebagai tegak, Islam ini akan semulia. Apakah akan berada di tangan orang-orang yang bodoh? Tentu saja tidak. Islam ini akan mulia dan kuat hanya akan berada di tangan-tangan orang-orang yang dia paham tentang Quran, mempelajari Quran dan mengamalkan nilai-nilai Al-Quran itu sendiri. Al-ilmu huwa sabiluna, al-ilmu huwa sabiluna, sabilu i'dadina li nusrati hadha al-watan. Maka satu-satunya yang bisa kita upayakan untuk menolong saudara-saudara kita adalah bagaimana kita menjadi orang yang alim, menjadi orang yang berilmu. Karena ilmu ini adalah jalan. فالحافظ وعالم القرآن والذي حوى في صدره القرآن الكريم لا يليق به إلا أن يكون متقدما دائما في أول المجالات. أنت تنهي مدرستك الآن تدخل أي تخصص تريده، أي تخصص في الجامعة تريده، طبيبا، مهندسا، اقتصاديا، سياسيا، قاضيا، يجب عليك أنت لأنك تحمل القرآن الكريم أن تكون متفوقا في هذا. Maka siapapun yang sudah menghafal Quran harus mau menjadi generasi-generasi yang unggul. Kalau kalian sudah menjadi generasi yang unggul, yang berilmu, mau menjadi apapun kalian akan bisa membuka pintunya. Mau menjadi seorang dokter, mau menjadi siasi atau politisi, mau menjadi pakar ekonom, mau menjadi arsitek ataupun, tetapi ketika kalian menjadi unggul, maka pintu-pintu itu akan terbuka. بهذا يقوم الإسلام على يد أهل الإسلام وطلبة الإسلام الذين علموا القرآن والذين تفوقوا في علومهم. Maka Islam itu akan kuat ketika satu generasi-generasi dalam bidang apapun itu mereka terlahir dari generasi-generasi yang tahu Quran, paham Quran, menghafal Al-Quran. وأعدوا لهم ما استطعتم هنا يبين الله لنا سبحانه وتعالى أن الإعداد والتجهز سيكون بقدر الاستطاعة. كل ما تستطيع أن تفعله عليك أن تفعله لنصرة هذا الدين. Maka dari itu mastata'tum, sesuai kadar kemampuan kalian. Apapun yang kalian mampu untuk membantu agama Islam ini, membantu saudara-saudara kalian yang ada di Palestina itu, bantulah sesuai kadar kemampuan. ما استطعتم من قوة. القوة كيف تأتي في هذا الزمان؟ القوة ما سبيلها في هذا الزمن هو تعلم العلم. القوة تأتي من العلم. حينما ينظر الإنسان الآن إلى الدول القوية ما سر قوتها وما سبيل قوتها هو العلم. فعلينا كلنا أن نتعلم العلم ونواكب كل أحدث العلوم. Maka yang dimaksud kata kuwah di sini adalah mempersiapkan kekuatan ilmu.
Mari kita lihat negara-negara dikjaya, negara-negara maju, negara-negara besar, apa yang menjadi besarnya, sebab rahasia besarnya mereka, apa yang menjadi sebab kuatnya mereka. Kita perlu mengambil ilmu-ilmu tersebut untuk kemudian kita jadikan sebagai pelajaran dalam kehidupan kita sebagai orang-orang muslim. إذن كلنا فلنحرص على اتباع هدي القرآن الذي يحثنا على أن نكون أقوياء. كيف نكون أقوياء؟ بتعلم العلوم شتى، بتعلم العلوم كلها كي ننهض بوطننا وننهض بدولتنا. Maka terus kita semangat untuk mengikuti ajaran agama Islam itu sehingga kemudian kita menjadi generasi yang kuat. Salah satunya adalah dengan generasi yang berilmu. بارك الله فيكم وجزاكم خيرا. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Baik, syukron jazakallah khair kepada Al-Ustadz Syekh Muhammad Ziyad yang telah menyampaikan pesan yang sangat mendalam bagi kita semuanya, para generasi muda, para siswa, bahwa masa depan kita masih panjang, perlu kita persiapkan agar Islam semakin kuat, Islam akan kembali menang. Baik anak-anak semuanya, tadi yang menjawab Umar bin Khattab siapa tadi? Ya, ini sini Syekh. Al-Quran. Baik, adakah dari anak-anak yang ingin langsung bertanya? Pertanyaannya bebas, apa nanti akan diterjemahkan oleh Ustadz Jamil. Silakan angkat tangannya. Yang dari ada Putri? Oke, silakan berdiri. Silakan. Perkenalkan namanya, dari kelas berapa, baru pertanyaannya apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Zaidah dari kelas 6. Saya mau bertanya bagaimana kondisi Palestina saat ini. الأخت سألت عن حال فلسطين اليوم. الحمد لله أهل فلسطين صابرون، أهل فلسطين صابرون مهما حصل بهم فإنهم بحمد الله صابرون. لكن الآن من يسأل عن حال أهل غزة وعن حال فلسطين فإن غزة اليوم محاصرة. غزة اليوم محاصرة من قبل أعدائها، من قبل الاحتلال الذي يدعمه كل دول العالم، محاصرة من قبل الاحتلال الذي يدعمه كل أعداء العالم، ويضيق عليها الخناق ويمنع عنهم الماء والطعام ويمنع عنهم كل سبيل للحياة، ولكن بحمد الله هم صابرون ومرابطون ومحتسبون. Saudara-saudara kita yang ada di Palestina semuanya tetap sabar, sekalipun musuh-musuh mereka itu terus tak berhenti-hentinya mendorong mereka, menyerang mereka, menjajah mereka, menghalangi mereka dari mendapatkan makan, menghalangi mereka dari mendapatkan minum, menghalangi mereka untuk memperoleh jalan kehidupan yang baik. وأهل غزة وأهل فلسطين قد عرفوا الطريقة التي عليهم كي يحرروا المسجد الأقصى ومشوا عليها، عرفوا الطريقة الصحيحة لكي يتحرروا المسجد الأقصى ومشوا عليها، ولذلك حاربهم كل العالم، وهم ينتظرون من إخوانهم المسلمين في كل أرجاء العالم كي يمشوا على هذا الطريق وكي يتعلموا أحكام القرآن وكي ينصروهم ويشاركوهم ضد أعداء الإسلام. Maka orang-orang Palestina ini mereka tahu jalan apa yang perlu mereka tempuh untuk bisa membebaskan Palestina itu sendiri. Mereka saat ini sedang berupaya berjalan untuk menuju jalan tersebut. Tetapi kita tahu bersama-sama berbagai negeri-negeri dari negara asing sana mencoba untuk terus menggagalkan niat tersebut. Maka orang-orang Palestina menunggu saudara-saudara muslimnya untuk membantu mereka dalam merealisasikan kemenangan yang mereka ingin raih itu sendiri. فكلنا بإذن الله عملنا وشغلنا أن نرتقي بأنفسنا وأن نتعلم علومنا كي نكون بإذن الله فاتحين محررين للمسجد الأقصى المبارك. Maka kesibukan mereka adalah semata-mata mengupgrade kemampuan diri dan membersamai dengan Al-Quran. Karena dengan dua hal tersebut mereka akan bisa mampu membebaskan atau memperoleh kemenangan tersebut.
Baik, satu lagi dari yang putra. Gantian yang SMP. Ayo udah, langsung 2 pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fahri dari kelas 4D. Saya ingin bertanya tentang keluarganya Syekh. Baik. Silakan yang mau tanya maju. Assalamualaikum, perkenalkan nama saya Elang dari kelas 9A. Ingin bertanya bagaimana kondisi Masjidil Aqsa sekarang, apakah sudah bisa digunakan seperti biasanya? Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Anissa Syifara dari kelas 7C. Saya ingin bertanya bagaimana Ustadz menghafal Al-Quran dengan lancar dan mudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ataya Kansa dari kelas 8A. Izin bertanya, Anda kan seorang penghafal Al-Quran dan juga seorang dokter. Bagaimana cara Anda menyeimbangkan antara belajar tentang kedokteran dan juga menghafal Al-Quran? Terima kasih. طيب السؤال الأول كيف عائلتك اليوم؟ كيف عائلتي؟ تمام. لمن يسأل عن العائلة، أنا عائلتي غزة، كل غزة هي عائلتي. أنا ولدت في غزة وتربيت في غزة وحفظت القرآن في غزة وتعلمت في غزة وبلغت ما بلغته بفضل معلمي في غزة. فعائلتي هي كل غزة، كل رجل وكل طفل وكل أم في غزة هي أمي، كل أب في غزة هو أبي، وكل أحد في غزة هو أخي. Jadi kalau ditanya tentang keluarganya beliau, karena beliau lahir di Gaza, kemudian menghafal Quran juga di Gaza, tumbuh di Gaza, memperoleh gelar diploma pendidikan juga di Gaza, maka ketika ditanya siapa keluarganya, ya keluarganya adalah seluruh orang-orang Gaza. Setiap ibu-ibu di Gaza adalah ibu beliau, setiap bapak-bapak di Gaza adalah bapak beliau, setiap saudara laki-laki adalah saudara beliau, setiap saudara perempuan adalah saudara beliau. Tapi kalau وهكذا كل واحد منا يجب أن يعرف معنى الأخوة في الإسلام. أعظم رابط بين المسلمين هو الأخوة في الإسلام. maka sekuat-kuat hubungan antara orang itu adalah hubungan atas dasar nilai-nilai keislaman atau ukhuwah Islamiyah itu sendiri. كما قال الرسول كما قال الله سبحانه وتعالى في سورة محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Sebagaimana yang dikatakan Allah dalam Al-Quran, Muhammadur Rasulullah, Muhammad adalah utusan Allah. Walladzina ma'ahu, dan orang-orang yang bersama beliau, asyidda'u, mereka sangat panas, keras kepada orang-orang kafir, ruhama'u bainahum, tetapi mereka saling mengasihi antara orang-orang sesama muslim. Al-muslimuna bainahum كالإخوة ورابط الأخوة بينهم أقوى من أي شيء ورحماء بينهم ومتحدون ومترابطون. Maka ukhuwah atas dasar nilai keislaman ini adalah yang sangat kuat dibandingkan dengan apapun itu. وإن إخوتي في غزة الآن وعائلتي في غزة كما تعلمون محاصرون منذ الحصار على غزة منذ 14 سنة، وقد اشتد الحصار عليهم منذ سنتين، وقامت في غزة حرب بين الحق والباطل. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينصرهم، وهم الآن يجاهدون في سبيل الله سبحانه وتعالى ويصبرون على الجوع ويصبرون على العطش ويصبرون على الدمار. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعينهم وينصرهم. Seperti yang kita tahu, saudara-saudara kita yang ada di Palestina 14 tahun kemarin itu dijajah, 2 tahun terakhir ini penjajahannya sangat lebih dahsyat. Maka kita selalu berharap agar mereka tetap sabar sekalipun mereka kelaparan, kehausan dan lain sebagainya.
هذا لمن سأل عن عائلته. هذا الثاني. Tapi kalau beliau sendiri bapaknya sudah meninggal, sahih. Kam afanaka? ثلاثة أبناء، ستة نحن. Beliau 6 bersaudara, beliau nomor 5. ولي أخ صغير مثلكم. Lu punya adik kecil seperti kalian, bocil-bocil ya. هو يحفظ القرآن الكريم كاملا. Sama juga sudah menghafal Quran 30 juz. Kalau kalian dimulai dari juz 30. Insyaallah nanti ya. السؤال الثاني كيف أحوال المسجد الأقصى اليوم؟ هل نحن نستطيع أن نقيم الصلاة فيه أو نستخدم فيه؟ المسجد الأقصى المبارك، المسجد الأقصى المبارك أولى القبلتين، وثالث المساجد التي تشد إليها الرحال، التي نشد إليها الرحال مثل الكعبة بيت الله الحرام والمسجد النبوي. Yang perlu kita tahu kiblat pertama itu apa? Nah, Masjidil Aqsa itu adalah kiblat pertama sebelum kiblat Masjidil Haram. Dan Masjidil Aqsa ini merupakan di antara 3 masjid yang harusnya kita punya niat semangat untuk bisa mendirikan sholat di sana. Apa saja 3-tiganya? Masjidil Haram, Masjidil Nabawi, Masjidil Aqsa. لكن هناك سؤال في بالي دائما أسأله، هل المسجد الأقصى هو هل هذا هو المسجد الأقصى؟ هل هذا هو المسجد الأقصى؟ إذا لم يكن ما اسم هذا المسجد؟ Apakah ini Masjidil Aqsa? Lah, kalau tidak ini masjid apa? هذا ما اسمه. هذه القبة الذهبية هل هي المسجد الأقصى؟ Apakah ini Masjidil Aqsa kubahnya warna emas? من يعرف يرفع يده؟ Yang mau jawab angkat tangan. Oh boleh pakai, beliau bisa bahasa Inggris, bisa bahasa Turki. Can you speak in English? We will answer your question in English language. Wow. Answer. Yes or no? Yes. الجواب لا. هذه القبة الذهبية ليست المسجد الأقصى. هذه القبة الذهبية هي قبة الصخرة تدوم الدرك. Jadi yang kubahnya emas ini bukan Masjidil Aqsa, tapi Qubbatus Sakhra. النبي صلى الله عليه وسلم لما أسري به من مكة من المسجد الحرام إلى بيت المقدس إلى المسجد الأقصى ربط دابته التي تسمى البراق وعرج به إلى السماء من على صخرة. هذه الصخرة هي قبة الصخرة هذه. Jadi ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diisrakan oleh Allah, kemudian beliau naik Burak, diisrakan dari Makkah Masjidil Haram ke disinilah masjid yang dengan kubahnya sakhra ini, warna dahabiyah ini. فهذا المسجد يسمى مسجد قبة الصخرة وهو مصلى النساء في الحرم القدسي. Ini disebut dengan Masjid Qubbatus Sakhra, di sanalah para perempuan-perempuan mendirikan salat. لكنهم الآن في هذا الوقت يستعملونه رمزا للمسجد الأقصى لأن قبته ذهبية يعني ومنظره وهكذا. Akan tetapi saat ini masjid tersebut telah dijajah karena ini kan emas. والمسجد الأقصى الذي صلى به الرسول صلى الله عليه وسلم إماما للأنبياء كلهم جميعا يقع بجانب قبة الصخرة. Sementara Masjidil Aqsa, di mana tempat Nabi sholat bersama para Nabi pada saat proses Isra Mi'raj, itu letaknya di samping masjid ini. عندما تعودون إلى البيت ابحثوا واكتبوا المسجد الأقصى ومسجد قبة الصخرة. Jadi kalau kalian sampai di rumah nanti perlu diingat bahwa Masjid Aqsa sini adalah Masjid Qubbatus Sakhra. Jadi Masjid Qubbatus Sakhra adalah tempat berhentinya ketika Nabi diperjalankan untuk Isra Mi'raj ketika naik Burak ya tadi. Tapi kemudian ketika sholatnya di Masjidil Aqsa, itu adalah tempat di mana Nabi sholat bersama para Nabi. Dan gambarnya bukan ini. Ini namanya Masjid Qubbatus Sakhra. وإن شاء الله كلنا بإذن الله نذهب هناك ونرى المسجد الأقصى ونصلي فيه ولكن نصلي فيه فاتحين محررين بإذن الله. Kita punya harapan semoga kita suatu saat bisa sholat ke sana dalam kondisi terbebas atau merdeka.
بإذن الله سبحانه وتعالى. الآن المسجد الأقصى لمن سأل عن أحواله، المسجد الأقصى محتل ومحاصر، محتل ومحاصر من قبل الاحتلال. يسعى هذا الاحتلال إلى تهويده وإلى هدمه والبناء على أنقاضه بهيكل مزعوم مكذوب. كذب الاحتلال وزعموا أن هناك هيكلا تحت أنقاض هذا المسجد، فيسعون الآن لهدمه ويضيقون على أهله ويمنعون أهله من الصلاة فيه ويطردونهم، وأهل القدس مدينة القدس من الفلسطينيين يهجرون كل يوم ويتعرضون لأخذ منازلهم غصبا عنهم كل يوم. Maka kalau ditanya bagaimana kondisinya saat ini, masih dalam penjajahan. Bahkan penduduk Gaza, penduduk Quds itu sendiri yang ada di sekitar Masjidil Aqsa itu, mereka diambil rumahnya, diusir dari tempat-tempat mereka, dilarang untuk melakukan sholat di sana. وأهل غزة يدافعون عن المسجد الأقصى الآن ويسعون بما يعملون جاهدين كي يدافعوا عن المسجد الأقصى وعن قبلة المسلمين. Maka tetapi penduduk-penduduk Quds ini yang di sekitar itu, mereka selalu berupaya untuk mempertahankan Masjidil Aqsa ini. Bagaimana agar Masjidil Aqsa ini tetap menjadi simbol dari Islam, akidah Islam dan kiblatnya orang-orang Islam itu sendiri. لكن المسلم حينما يسمع هذه الأخبار يحزن، المسلم حينما يسمع هذه الأخبار يحزن ويصيبه الحزن، ولكن كلنا لنعلم أن هذا المسجد سيكون لنا. الله سبحانه وتعالى الله العظيم وعدنا نحن المسلمين، وعدنا بأن المسجد الأقصى سيكون لنا، وأن نهاية طريقنا هي تحرير المسجد الأقصى. وعد من الله، ليس افتراضا ولا وعد من الله سبحانه وتعالى. قال الله سبحانه وتعالى في سورة الإسراء: وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة. الله وعدنا أننا سنحرر المسجد الأقصى. Kalau saat ini saudara-saudara kita masih bersedia karena tidak bisa memasukinya, tapi sesuai dengan janjinya Allah di surat Al-Isra, waliyadkhulul masjidal haram المسجد كما dakhalu awwala marrah. Dan kita pasti akan bisa kembali masuk ke Masjidil Aqsa sebagaimana dulu orang-orang pernah masuk ke dalamnya. Ini janjinya Allah, bukan asumsi kita, tapi janjinya Allah yang pasti akan benar terjadi. فالمسجد الأقصى سيتحرر بإذن الله سبحانه وتعالى، وعلينا أن نكون علينا أن نعمل لأن نكون الجند الذي سيحرر المسجد الأقصى، أن نكون نحن الجند الذي سيحرر المسجد الأقصى. Maka pasti Masjidil Aqsa itu akan terbebas. Yang menjadi pertanyaan, apakah kita akan menjadi pasukan dari orang-orang yang membebaskan Masjidil Aqsa atau tidak? Alas? Oke, soal asalis min Nisa. Anta hafidul Quran, kaifa yasul lana an nahfadhal Quran? لمن سألت عن حفظ القرآن، حفظ القرآن يسير، يسره الله سبحانه وتعالى على من نوى وعزم أن يحفظ القرآن الكريم. الله سبحانه وتعالى يسر الطريق ميسر وسهل عليك. أولا أن تنوي أن تحفظ القرآن الكريم، وأن تجتهد وتعزم، وستجد الطريق ميسر بإذن الله سبحانه وتعالى. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Menghafal Quran itu sesuatu yang mudah. Sesuatu yang mudah bagi siapa? Bagi orang-orang yang punya niat untuk menghafal. Yang kedua, bersungguh-sungguh dalam menghafal. Karena yang menjanjikan kemudahan menghafal Quran bukan beliau, bukan Nabi, tapi Allah langsung. Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikr fahal min muddakir. Dan sungguh kami telah memudahkan kalian dalam mengingat Al-Quran atau menghafal Al-Quran. خصوصا عليكم أنتم الشباب الآن في عمر أسهل شيء عليكم حفظ القرآن الكريم. اعزموا وابدأوا وحافظوا على وردكم يوميا وبإذن الله ستحفظونه بسهولة. Apalagi di usia kalian yang masih sangat muda ini adalah usia yang paling ideal dan yang paling mudah untuk menerima ayat-ayat atau menghafal Al-Quran itu. Maka mulai, jangan sampai terlambat, terus kuatkan niat kalian untuk menghafal Al-Quran itu. ولا يوجد أي عذر يمنعكم عن حفظ القرآن الكريم. لا تقولوا لي لغتنا ولا تقولوا لي نحن لا نتكلم العربية. أسهل، القرآن سهل. القرآن نزل لنا كلنا، للعرب ولغير العرب، للذين ينطقون اللغة العربية وللذين لا ينطقون اللغة العربية، فكلنا مشتركون في هذا، وكلنا القرآن سهل علينا. اعزموا، والإنسان حينما ينظر حوله يرى حفظة القرآن الكريم ممن هم صغار، ممن هم كبار، ممن حفظوه وهم أطفال، ممن حفظوه وهم كبار، في كل الفئات العمرية يوجد حفظة للقرآن الكريم، ممن حفظوه في الجامعة وهم يدرسون في الجامعة، ومن حفظوه وهم أمهات، ومن حفظوه وهم كبار للسن. فلا عذر لكم، لا عذر.
Maka Al-Quran ini diturunkan oleh Allah kepada semuanya. Jadi semuanya punya peluang untuk menghafalnya. Bukan alasan kalian tidak bisa berbahasa Arab kemudian susah untuk menghafal Quran. Bukan alasan mereka yang berbahasa Arab mereka akan menghafal Quran. Buktinya banyak orang yang di usia kecil telah hafal Quran. Ada pula yang sudah tua mau meninggal baru hafal Quran. Ada ibu-ibu yang kesibukannya hanya bersama dengan keluarganya ngurusi anaknya juga bisa menyelesaikan hafalan Al-Quran. Jadi Al-Quran itu diturunkan oleh Allah kepada semuanya. Siapa saja yang mau mempelajarinya, memahaminya, pasti Allah akan memberikan jalan untuk menyelesaikannya. أن تفعلوا أن تأمروا بإذن الله أن تكونوا من حفظ كتاب الله أولا وتعزموا في ذلك بأن تضعوا لكم كل يوم كمية تحفظونها حتى ييسر الله سبحانه وتعالى. Maka yang perlu kalian lakukan, satu, kuatkan niat, yang kedua kuatkan tekad. Lakukan itu setiap hari. Jangan sampai ketika ngapal hanya pas pada pelajaran tahfidz. Nek nggak pelajaran tahfidz nggak mau menghafal, pengenannya hafalin mungkin. ثم السؤال الرابع أنت كطالب في علم الدين وكذلك أنت معلم وكيف أنت توازن أوقاتك في أثناء شغلك بين الأنشطة الكثيرة. الآن أنا عن نفسي ما وجدت بركة في حياتي ولا وجدت توفيقا في حياتي إلا بسبب بركة القرآن الكريم. Sesungguhnya saya mendapatkan banyak sekali rahmat, mendapatkan banyak taufik, salah satunya adalah dari Quran itu sendiri. فالقرآن إذا زاحم وقتك إذا كان هناك جزء من يومك للقرآن الكريم فإن يومك تعمه البركة. Maka ketika ada satu hari kalian setiap hari ada bersama dengan Quran, maka kalian akan mendapatkan keberkahan waktu kalian di hari itu. فالإنسان حتى لو كان الوقت قليلا فإن القرآن يباركه وبركة القرآن تعم على يوم المسلم فيصبح ينجز ما كان أضعاف ما كان ينجزه. Maka sebentar apapun kalau kita setiap hari akan ada waktu bersama Quran, maka itulah yang akan membantu diri kita untuk lebih baik, menguatkan diri kita, membantu manajemen diri kita. Jadi harus setiap hari bersama Quran, itu salah satunya. لذلك عليكم أن تحرصوا أن تحفظوا القرآن في هذا العمر قبل أن تنشغلوا وقبل أن تأتي مشاغل الحياة عليكم لتكونوا حفظة بكتاب الله قبل أن تذهبوا إلى الجامعة وقبل أن تعملوا كي يسهل عليكم مراجعته وتثبيته. أنا حفظت القرآن وأنا في المدرسة مثلكم فكان علي سهلا دراسة الجامعية وكانت علي سهلا كل شيء. Maka beliau menyelesaikan hafalannya seperti kalian, supaya nanti ketika sudah usianya lebih dewasa itu kalian bisa mempelajari ilmu-ilmu yang lain. Apa yang beliau lakukan sebelum berangkat sekolah? Beliau selalu menghafal Quran. Kalau kalian sebelum berangkat sekolah ngapain? HP. Sarapannya apa sejak subuh sampai jam 6? Enggak, beliau yang dilakukan itu sebelum berangkat sekolah selalu bersama dengan Quran, bukan bersama dengan HP. Sudah ya? Baik, sekali lagi kami ucapkan syukron jazakumullah khairan.